mae archifdai yn cael eu cysylltu efo haneswyr, naturiol. Ond nid lle diwrs di haneswyr ydyn nhw. Tydw i ddim yn hanesydd i gael dweud hynna ddechrau. Gwyddonydd ydw i. Di gwneud biocemeg yn Brifysgol Lerpwl. Di bod yn dysgu plant cemeg, pennaeth cemeg, pennaeth cyfadran, mathemategau cemeg yn bodedan. Ac yn ymddiddori mewn hanes, ond ddid yn hanesydd, os di hynna'n gwneud synwyr. Wel, dwi wedi bod yn dod yma'n achlysurol dros y blynyddoedd, ond heb lawer o ryw gyfeiriad eisiau ffeithio ryw un peth penodol, ryw un ffaith ar math yna o beth. Ond pan ddechreuais i ar y cwrs gradd yma yn 2010, 2011, mi oedd rhaid i mi gael at yr adnodda. Ac oedd yr ymchwil yn cael ei wneud ar dwf trefol a mudo yn canol yr 40 ganrif ar bymtheg, sydd o trefi yn tyfu'n sydyn. Mi o'n dipyn o waith wedi cael ei wneud ar trefi fel trefi'r cymoedd y glo a trefi ardal llechi. Ond tra'n byd i cael ei wneud ar leddi fel porthladdoedd, a dyma penderfynu yma, Caergybi fysa'r un fyswn i'n penderfynu arno fo. A dyna sut ddeis i yma mewn gwirionadd i chlota am wybodaeth ar Caergybi. A dod ar draws stwff fel adnoddau sydd gennych chi yn fan hyn ar Pera Penros yn benodol. Lle o'na stor o wybodaeth yna oedd yn gwbl berthnasol i ddeall y syniad o dwf ac o sut oedd pobl wedi mudo a pa mor bell oedd nhw wedi mudo, pam oedd nhw wedi dwad, am faint oedd nhw'n aros. Math yma gwestiynau sy'n dal i gael ei gofyn. Mae mudo yn dal yn gyr pen i wladwriaethau hyd y lled y byd. Ond mae yna wersi, mi o yna wersi oedd nhw'n dysgu fanno. A felly, ia, o ers 2010, dwi wedi sôn barod am casgliad Penros. Mae casgliad Penros yn un arbennig o dda. Mae'r archifdi yma yn enwog am y casgliadau stada sydd yma. Ond dwi wedi bod yn pori yn nifer o'r eraill. Ond yn sicr os ogwynt yr un Penros, mae o'n un arbennig. Mi oedd stad Penros yn wahanol i stada fatha Ples Newydd neu Barn Hill. Yn y ffaith oedd hi'n stad hen blasty oedd wedi tyfu, ac wedi tyfu oherwydd perchenog newydd wedi symud o Swydd Caer, Sir John Thomas Donnelly, ac yn prodi eiras Penros Margaret Wan. Ac yn sicr yn sysnigeiddio'r stad yn yr ystyr yna, ond hefyd yn datblygu'r stad hefyd. Ond yn bomsar yn rhan o Alderley yn Caer. A beth sy'n mor arbennig am y casgliad yma ydy, mae gen Swydd Caer, casgliad Penros, casgliad Stanley hefyd. Ac maen nhw'n cyrredeg efo'i gilydd. Mae'n ddelfrydol i gwrdd ar ddau at ei gilydd rhyw ddro. Erwydd, beth sgwnnwch chi, a mae hwn yn gwbl i ddicr nhw, ydy llythyra yn yr archifdi yma sydd wedi cael ei derbyn yn Penros. Ond beth sgwnnwch chi yn Caer ydy y llythyra, yr atebion i'r llythyra hynny. A felly mae gennych chi y gohebiaeth yn symudol ag ymlaen, a mae hwnna yn arbennig. Felly, hwnna di'r prif le dwi'n sbio fo. Ond dwi hefyd, oherwydd cefndir gwyddonol, dwi'n ddordeb mawr mewn ystadegaeth ac mewn data, a mae unrhyw gasgliad sydd gennych chi o restra. Mae restra yn ofnadwy o bwysig. Llyfrau, treth, tlodi, rhestrau etholwyr, llyfrau poll books fel mae'n cael ei galw, llyfrau rent. Mae'n arrestra o enwa ar hyd yr amser. A be dwi'n neud yn ar y deg, di byw di ofynnu math o fas data, lle da chi'n gweld bod pobl, lle di sefydlu iawn, magu hyder, magu teulu, ond wedyn yn codi'n ar y deg yn y gymdeithas. Rhyw fath o symudiad cymdeithasol os ydych chi. A mae hwnna lle mae'r pŵar yn symud oddi wrth y stad wedyn i'r bobl gyffredin. A dwi'n meddwl bod hwnna'n yn faes sydd eisiau edrych yn iawn yn bellach iddo fo.
Mae hwn fath o cwestiwn maen nhw'n gofyn yn dysadael y disgs ar Radio 4. Da chi'n cael eich wyth record ac ar y diwedd maen nhw'n dweud, os gwnewch chi lyfr da chi eisiau. A dwi am fod yn cymryd y mantas o dweud, dwi am, mae yna dri peth sy'n licio cyfeiri at fo. Un ydy llyfr rent Sir John Thomas Stanley o 1823. Lle oedd o'n cofnodi lawr. Be oedd yr hent, pwy oedd yn talu, lle oedd yn byw, y math yna beth. A mae'n bwysig, oherwydd hwnna ydy'r llyfr ola lle oedd incwm y stad yn dŵad yn gyfan gwbl o amaethyddiaeth. Ddoth diwni ddim i mewn i môn tan yn hwyrach na nath o yn sicr yn cymoedd y de ac yn sicr yn gogledd yr Llewyn Lloegr ac yn Canolbarth Lloegr. Mi oedd y diwydiannu yn hwyr iawn yn cyrraedd. A'r rheswm oedd yn bod môr yn ynys, ond yn 1823, hon tra oedd y rent yn cael ei gymryd, mi oedd Thomas Telford yn adeiladu y ffordd fawr. Ac wrth adeiladu'r ffordd fawr, ar bont y mwyn benodol, mi oedd hynny yn cysylltu môn efo'r byd mawr, ac felly yn newid natur môn yn gyfan gwbl. A felly mae'r llyfr rent yna, 1823, yn un hynod o arwyddo cael. Yr ail beth, os yw'n cael bod mor hi ar dewis yr ail un, ydy llythra Margaret Stanley at ei mam. Mi sgwenwyd nhw pan oedd Margaret Stanley a'i gŵr, Sir John Thomas Stanley, wedi mynd ar be oedd yn cael ei alw'r Grand Tour. Ond mi oedd y ddau ddim yn ar Grand Tour odia rioed. Dydy o'n mynd i tebyg i Grand Tour. Mae teuluoedd eraill wedi mynd trwy'r nos. Ac chi'n darllen am y teuluoedd mawr yma yn y Stada Mawr Wal Lloegr, maen nhw'n mynd ar y Grand Tour. A mi oedden nhw'n mynd i weld yr hen adfilion, oedden nhw'n mynd i wrando ar gerddoriaeth, oedden nhw'n mynd i weld lluniau, oedden nhw'n mynd i weld cerfluniau, math yna beth. Ond na, oedd hain mynd am, o mynd nhw am flynyddoedd i fod yn onest. Ac yn aros cymryd tŷ mewn trefi yn Ffrainc, yn yr Eidal ac yn y Swistir, ac yn byw yna i bob pwrpas am fusodd beth a odd yn digwydd. Oedd yna ferch ebyn hynny, ferch nhw'n ddechrau gan tŵr, oedd y ferch yn dair oed, ac oedd nhw'n cyrraedd tre, a peth cyntaf nhw'n wneud, oedd yna ferch mewn lleiandu, a gadael hi yno am fusodd tre oedd nhw trefnir o gwmpas. Wedyn oedd nhw ffigo i fyny, mynd i'r dre nesaf, a rhaid i mewn lleiandu arall. A mi oedd yr peth yn gwbl odd fel yna. Ond maen nhw'n cael, maen nhw'n bethau digwydd, maen nhw'n mynd i weithdu gwaith sidan yn Lyon, yn Ffrainc. A maen nhw'n gweld gwisg prodas Marie Antoinette yno. Mae hi ar fin prodi efo Louis, oedd yn Louis rhywfed ar bymthag, a gafodd gosod i ben efo cael goa hi yn ystod y chwyldro Ffrainc. Ac mi oedd nhw yna gweld y gwisg yma'n cael ei gwneud. Maen nhw'n mynd i Naples, a maen nhw'n cael rhyw bartion a rhyw geniawa efo brenu Naples. A maen nhw'n gofyn y cwestiwn, pam oedd y baronet yma o Sir Gaer a'r ferch o Môn yn cael ei gwahodd i'r math yma o le. Mae Sir John yn mynd i Rhufain, a mae hi disgrifio sut oedd yn gorfod gwydro lawr ac i sannu baw troed y pab. Ac mae rhywun yn meddwl, mae yna rhyw arwydd a cad i hyn, felly. Ond mae'r gyd oherwydd mae'r llythyra yma gan Margaret a Tim Ham yn disgrifio yr tŵr yma. A dyma mae hynna yn gasgliad, dwi'n meddwl sydd yn gasgliad arbennig. Dwi'n meddwl bod yna lyfr yma yna i rywun sydd eisiau sbio ar beth yn digwydd yma yna. Ond mae yna un beth arall, mae'n rhaid meithio yna mwyn. Yn 2018, mi oedd Tre Caergybi a Tre Dynleri yn Werddon yn cynnal wahanol weithgareddau i goffau canlwyddiant ers i llong o'r enw Leinster sydd o. Un o'r trychinabau gweitha yn môr yn Werddon trwy'r rhyfel byd cyntaf. Mi oedd o fiawn wsnosau ddiwedd y rhyfel a mi sydwyd hi gan Long Danfor a dros 500 o bobl yn colli bwyda. Wirioneddol drwy'r cenedlaeth. A'r criw, wrth gwrs yn griw, hogiau Caergybi. Ac mi ofynwyd i mi wneud darlith yn Caergybi ar y Leinster. Ac o'n i'n bryderus am wneud yn y ffaith o'n i'n gwybod yn ewn yn y gynulleidfa. O'na bobl oedd
Efo cysylltiadau agos iawn, hynny yw, oedd hi ten deidiau nhw neu hen einiau nhw wedi bod yn gweithio ar rhai nhw wedi cael eu lladd, rhai nhw wedi goroesi a wedi dod yn ôl yn saff. Ond mi oedd y stori yn fyw yn y dre. Ond eisiau rhywbeth i wneud y peth dipyn bach wahanol. A dyma lle wnaeth yr archif di safio mywyd i. Ond i yma, a dyma Elen ac Ann yn dweud, o, oedd gynnyn nhw rhywbeth ar y Leinster. A beth ithyn nhw allan o bocs bach, carbod. A ti'n iawn i'r bocs, o na sleidiau gwydr ffotograffaidd. A dyma sbio yn nhw, a mi ges i Jesse Davies, y ffotograffydd o Gargybi, sbio yn nhw y Falus. A mi oedd o wedi mynd i llai nhw fyny, a dyma gweld bu oedd nhw o lluniau o tu mewn y Leinster. Toedden nhw wedi cael eu dangos na'i gweld es can mlynedd, es yr amser oedd yr Leinster yn rhedeg. Ac yn y ddarlith yma, dyma fi'n dweud, lwch, mae gennym i lyniau, a gael chi'n gweld yn wneba pobl o bobl yn dweud, o ia, lluniau, ia, ia, da fi wedi gweld lluniau Leinster, math o lluniau sy'n yna. A dyma fi'n dangos, a mi oedd chi'n teimlo pobl, oherwydd o'n nhw'n cael gweld lle oedd i tylu nhw wedi bod yn gweithio, oedd chi'n gweld y decks, oedd chi'n gweld yr stafelloedd, oedd chi'n gweld y coridorau, dim iawn. A mi oedd hwnna yn enghraifft o lle mae archifdu da yn medru gwneud llun darlun yn llawer mwy cyflo. Ym 1922, mi yn hanes Werddon, mae yna rei pobl yn dweud bod y trychineb gweitha yn hanes Werddon wedi digwydd. Ond yma Werddon yn wlad lle oedd yna drychinebau mawr wedi digwydd trwy'r oesoedd, yn ryfeloedd, yn colli bwyd, yn frad, yn holldi, yn bo math o bethau. Ond be ddigwyddodd yn 1922 yn ystod y Rhyfel Catra oedd mi oedd y ddwy garfan yn cwffio, oedd un carfan wedi cymryd lloches tu mewn i'r llysoedd yn Dilyn, mi bomwyd y llysoedd a mi aeth yr adeilad ar dân. A be oedd yn cael ei gadw yn y llysoedd oedd archifau y wlad. Ac y trychineb yn fanna oedd bod y wlad wedi colli i chof. Ac mae wedi cymryd canlynau, mae wedi mynd i ail ffurfio rhyw faint o'r pethau yma rwan. Di ail casglu copïa o lefydd eraill ar math yna o beth. Ond di o byth rhyw fath ynddi. Mae yna ddarn o gof Werddon am ei hanes yn mynd yn ôl canrifoedd sydd wedi mynd ar goll. A dwi'n meddwl bod yr archif yma yn enghraifft lle mae Coleg Prifysgol Gogledd Cymru oedd fan hyn. A mae cof Gogledd Cymru tu mewn i'r muriau yma. Ac heb hwnna, sgwyl ni'n byd e, da ni wedi colli rhywbeth ofnadwy o werthfawr. A dyna pam mae eisiau cadw lle fel hyn ymlaen ac adio ato fo a'i edrach ar ei olo ac nisiw bod yn cael ei ariannu'n iawn ar holl bethau eraill felly. Oherwydd os da chi'n colli'r cof, da chi'n colli pob dim.